Nawn ni gychwyn trafodaeth heno ar y llyfr yma. Jane Williams Ysgafell, gan Gwyneth, un o'n aelodau. Fi'n credu mae fath o dilyniant i'r llyfr yma, I fi beth bynnag, I lyfr arall Gwyneth, The Language of the Blue Books, ar Bra'r Llyfrau Gleision. Oherwydd Jane Williams Ysgafell oedd un o'r cyntaf I siarad yn erbyn adroddiad ar addysg yng Nghymru 1847. Ond I gael y stori'n glir, a felly sut dath y llyfr yma I fodolaeth, nawn ni droi at Gwyneth ei hunan sydd wedi cytuno bodani. Croeso Gwyneth. Ni'n edrych ymlaen at glywed stori y llyfr yma. Diolch. Wel, ges I tipyn o sioc I sylweddoli mod I wedi gweithio am Jane Williams Ysgafell am 20 mlynedd. Dim trwy'r amser, ond o bryd i'w gilydd. Ac ar ôl gweithio amdani hi am 20 mlynedd, nawr mae'r llyfr yn cael ei gyhoeddi yn canol pandemig. Wel, dwi'n credu bod Jane Williams yn diddorol fel awdur, roedd hi'n awdur proffesiynol dros hanner can mlynedd. Mae'n tipyn o gamp I unrhyw awdur yn arbennig I fenyw yn y 40 ganrif ar 15. A hefyd, I mi mae hi'n diddorol iawn o safbwynt amrwymiaeth y genre. Ac rai ohonyn nhw, roedd hi'n sgwennu amdanyn nhw, roedd llawer o bobl rhedeg hwnnw yn meddwl doedd y genre yna yn addas I fenywod. Roedd meddwl bod yn rhydd ddifrifol I fenywod sgwennu amdanyn nhw. Des I o hyd I gwaith am y tro cyntaf pan o'n i'n gweithio ar y llyfrau gleision, roedd pennod am ymatebion i'r llyfrau gleision yng Nghymru. Ac yn ei plith roedd pamfflet Jane Williams, Artigel, ac roedd yn amlwg o'r pamfflet bod hi'n deall bod awdurdod a phŵer yn elfennau pwysig yn y rhagfarnau y Comisionwyr, ac roedd hi'n deall hefyd bod hiwmor yn ffordd effeithiol I danseilio awdurdod, ac roedd hiwmor sardonic iawn gyda hi. Roedd hi wedi mwynhau darllen Artigel o safbwynt na. Un o'r araith yn y tir cyffredin yn gofyn am ymholiad yn addysg yng Nghymru. Dwedodd William Williams, aelod seneddol, Cymrwg y Cymraeg yn dreiddiol o Lanpin Saint, dyna'r frawddeg o ei araith, the moral power of the schoolmaster is a more economical and effectual instrument for governing this people, sef y Cymru, a more economical and effectual instrument for governing this people than the bayonet. Ac roedd hynny wrth gwrs, roedd hi'n cyfeirio at digwyddiadau yng Nghymru yn y degawdau cyn y llyfrau gleision, streicau Tyrfysg Beca, Merthyr Tydfil yn 1831, Casnewydd 1839 ac y tŷ. Ond ro'n i'n meddwl bod yn diddorol iawn bod yn siarad mor glir o blwmbac yn blaen bod y bayonet yn gyferbyn ar ysgolmeister. Ac yn man Jane Williams, wnaeth llywodraeth y llyfrau gleision fel rhan o brosiect I reoli addysg mwyn dysgu i'r dosbarth llyfuriol I yfyddhau y llywodraeth, mae'n math o brainwashing trwy'r addysg.
Felly roedd hi'n gweld y llyfrau gleision fel her I ryddid syniadau. A hefyd, roedd hi'n sicr bod y llywodraeth yn defnyddio Cymru fel labordy I wneud prawf cyn iddyn nhw wneud yr un peth trwy'r Prydain I gyd. Yn yr brawddeg olaf artigl, the direct and unprecedented interference of the executive government in the regular management and inspection of schools would still have demanded, as it now imperatively does, preventive opposition from the watchful friends of British liberty. Felly, mae hynny yn wneud yn glir bod hi'n gweld yn glir iawn y dimensions o bŵer yn y peth. Felly mae, wel, I mi mae llawer o'r resymau eraill I ymddiddori yn gwaith Jane Williams, ond mae ei hagwedd tuag at awdurdod y llywodraeth yn un o'r pwysicaf. A dwi'n credu bod hynny yn ddiddorol iawn, wel, am fenyw ar adeg hwnnw, yn arbennig oherwydd fel nes I trio dangos yn y llyfr. Wnaeth ei haddysg ffurfiol orffen pan oedd hi yn canol ei harddegau, oherwydd collodd ar arian ei theulu. Felly roedd hi'n, roedd yn ddangos bod hi datblygu I syniadau am addysg, am rydded, wel, trwy mewn ffwrdd, ar gyfer yr hun. Felly, dyma beth roedd yn eisiau dweud am Jane Williams. Yn y llyfr nes I trio olrhain ei geirfa fel awdur, ond I mi mae ei pamffled artigl yn fwy, ei gwaith mwyaf diddorol a pwysicaf hefyd. Felly, bydd yn diddorol I mi I rando ag barn am artigl ac am y gwaith arall. Diolch yn fawr. Tipyn o adfod, yn chwilio am tipyn o adfod. Mae'r pwyslais na ar sut ydyn gweld awdurdod. Mae hwnna wrth gwrs yn rhoi ei gwaith mewn pob yng nghyd-destun y fath o beth ni'n trafod yng Nghymdeithas Niclas. So, mi'n siŵr bod yna gwestiynau dar lleill. Fi'n credu bod mae artigl yn swnio fel gwaith eitha diddorol, achos byddai'n eitha diddorol darllen y pamfflet I gyd rhywbryd, achos wyt ti'n meddwl falle bod y ffaith bod ti wedi gofod ymateb I rhywbeth eitha un peth uniongyrchol, bod hwnna wedi helpu ddi ganolbwyntio yn well, a bod I wedi llwyddo I greu falle I sgwennu'n fwy effeithiol fyna, ag yn rhai o'r enghreifftiau eraill sydd gyda ti yn y llyfr, achos fi'n credu bod ti'n nodi mwy o wendidau gyda rhai o'r gweithiau eraill sydd gyda hi fel y nofel a'r cyflwyniad na I fenwod yn llenyddiau Saesneg a pethau. Ond mae'n swnio fel sa'r artigl yn lot fwy ffocused mewn ffordd, a bod e'n llawer gwell oherwydd hynny. Ti'n meddwl bod hwnna'n wir? Ie, wel, dwi'n credu bod yn eith un o'r resymau I mi pan ydy y pamfflet artigl mor llwyddiannus oedd oherwydd y ffocws. Roedd hi'n glir iawn am ei syniadau ac am ei ymatebion, ac roedd hyder hefyd gyda hi. Ac yn
yn sgwennu yn erbyn y comisiwnwyr, ac wedyn, fel nes I gyfeirio at fy'n y llyfr, at yr esgob yn Diddewi. Ac ro'n i'n meddwl bod hyn wedi'n rili diddorol, fe'n mynd am fenyw addysg ffurfiol wedi gorffen yn canol ei harddegau, and just yn barod I herio'r. Dyn nhw fel y comisiwnwyr wedi bod i'r brifysgolion pwysig iawn, ac wrth gwrs yr esgob hefyd. Ac roi'n dwedodd hi yn wel, ar y dechrau article, I'm gallu ffeindio'r newid. Bod y comisiwnwyr, the reports of the Commissioners of Inquiry into the state of education in Wales have done the people of that country a double wrong. They've produced their national character, and in so doing, they've threatened an infringement on their manifest social rights, their dearest existing interests, comprised in their ordinary modes of worship and instruction, their local customs, and their mother tongue. Felly, roedd hi'n tynnu sylw drwy'r llyfrau gleision, a just pa mor anheg oedd y llyfrau gleision. A hefyd, roedd hi'n gweld y peth mewn termau moesol. Wedi dweud bod y Comisiwn wedi dim jyst wneud camgymeriadau, ond roedd ni'n wedi wneud rhywbeth drwg yn erbyn bobl Cymru. A mae hynny, dwi'n credu bod hynny yn gyrru hi a helpu hi creu mewn ffocws am y peth. Mae'n amlwg bod hi'n ddig pan sgwennodd hi erthygl, ond hefyd roedd hi'n defnyddio'r ei dicter, dwi'n credu, am pwrpasau gwleidyddol mewn ffordd a llenyddol hefyd. Ac mae hi'n, yn fy marn I, roedd hi'n mwynhau barnu y comisiwnwyr. Roedd yn rili mwynhau y peth. Roedd wedi wneud yn anheg. Disgrifiodd hi y llyfrau gleision fel illogical and unfair. A hefyd, roedd y comisiwnwyr wedi sgwennu pethau yn illogical and unfair trwy'r Saesneg angywir. Y dau peth gyda'i gilydd. Roedd hynny'n rili cynteriog I hi. Ac roedd hynny yn wnaeth hi ddefnyddio'r dicter, dwi'n credu. A moral wrong in ungrammatical English. Roedd hi'n barnu, cywiro gramadeg y comisiwnwyr, ac yn awgrymu bod cymaint o gamgymeriadau gan y comisiwnwyr, cymeriadau gramadegol gan y comisiwnwyr, bydd yn bosibl defnyddio'r y brawddegau comisiwnwyr cynnwys y camgymeriadau mwyn ymarferion I dysgu pobl yn yr ysgolion yn Cymru sut I sgwennu Saesneg yn iawn trwy dangos sut yn nhw'n gallu osgoi y camgymeriadau. A hefyd, dyma rhaid I mi ddweud, dyma
beth, really. Roedd hi'n mwynhau y ffocws, roedd hi'n mwynhau y dicter, ond hefyd, roedd hi'n mwynhau y ffaith, roedd hi'n mwynhau barnu y Comisiynwyr. Roedd hi'n really cael hwyl trwy'r, wel, dynnu sylw at camgymeriadau y rhagfarnau y Comisiynwyr. A i mi, mae un o'r agweddau sy'n wneud y artigl mwy neu lai unigryw fel ymateb yng Nghymru y llyfrau gleision. Oherwydd roedd rhai eraill yn eitha effeithiol, un gan Ieuan Gwynedd yn arbennig. Roedden nhw'n barnu rhagfarnau Comisiynwyr, a dweud bod y statudegau yn anghywir ac y ti, ond dyn nhw ddim yn mwynhau ei dasg. Fel roedd Jane Williams yn mwynhau hynny. Mae hwnna'n ffitio gyda'r syniad o'n i'n cael ohoni mewn ffordd trwy bywyd wrth ddarllen dy lyfr di. Nath y teulu colli'r arian yn sydyn reit, cafodd ei geni fewn i'r dosbarth canol, ond yn sydyn oedd ei goffa gweithio am ei arian, oedd hi'n gweini. Yn sydyn reit, oedd hi yn y dosbarth gweini. Heb unrhyw reolaeth dros ei bywyd, jyst yn forwyn arall, yr holl obaith am briodi'n parchus wedi mynd, yn sicr, byth i ddod nôl os oedd wedi bod yn gweini. Wedyn, oherwydd yr etifeddiaeth oedd hi wrth meistres caredig, mae hi'n annibynnol eto, a mae degawdau wedi myheibio yn dos. Felly mae hi'n nôl yn y dosbarth canol, gyda'i arian, ond gyda'r profiad yna, mae hi fel fatha rebel cudd tu fewn y dosbarth canol. Mae hi'n fath o sbai, mae wedi cael y profiad bod yn israddol. Mae hi'n gwybod sut maen nhw gyd yn trin pobl israddol, mae wedi bod yn israddol. Nawr mae hi'n ôl gyda nhw, yn ymddangosiadol, yr un peth nhw. Ond mae dahi'r gweledigaeth arall trwy amser. A mae'n mwynhau mewn ffordd bod yn sbai, bod yn fath o rebel cudd. Oedd, ie. Trwy'r fod yn aelod o cylch Llanofer, wel, yn mwy neu lai, weithiau, Ladies' Companion heb ei ddalu i'r arglwys Llanofer, really. Trwy'r hynny, roedd hi'n cwrdd ar bobl pwysig iawn, Duke yma, Duchess yma, Minister yma, aelodau seneddol yna, ac y ti. Ac sgwennodd hi yn y llythyrau wedi goroesi. Some of them were people were very important, with very important titles, but not at all interesting. Ac roedd diddordeb gyda hi yn bobl oedd wedi wneud pethau diddorol. Roedd awduron, artistioed, explorers ac y ti, archeologau ac y ti. Roedd ysgolheigion. Roedd diddordeb gyda hi, roedd hi'n edmygu nhw, ond doedd ddim yn edmygu, roedd ddim diddordeb gyda hi yn bobl gyda teitlau pwysig ac y ti, just oherwydd bod teitlau pwysig gyda nhw. A roedd hi'n meddwl falle bod cysystiad rhwng ei hagwedd na ar y ffaith, fel dwedodd Jane, bod hi wedi gweini oherwydd bod rhywun yn y sefyllfa yna yn cael persbectif gwahanol i bobl pwysig. A dwi'n credu bod hynny yn falle creu, wel, fod wedi dysgu pethau trwy hynny. Yn un o ei cherddi, dwi ddim wedi cael ei cyhoeddi. Roedd sgwennodd hi y gerdd yn persona merch tlawd iawn,
oedd yn gweithio ar ei ffynnu hun I wneud nightcaps I werthu I bobl gyfoethog. Ac roedd ac yn y gerdd esboniodd hi bod oherwydd y cost y defnydd ar y canwyllau ac y tŷ, doedd hi ddim yn gallu gofyn am digon o arian ar y nightcaps I fyw arno. Felly mae dan o'r protest mae'n dangos I trio perswadio y bobl sy'n mynd I brynu y nightcaps I fod yn barod I dalu mwy amdano. A ro'n i'n meddwl bod hynny'n diddorol iawn, oherwydd ffaslau hefyd, dwi'n credu fod hi'n gallu meddwl fel merch tlawd yn y sefyllfa yna, falle oherwydd bod hi wedi bod yn y sefyllfa'n gwenu I bobl eraill. Am flynyddoedd, am fwy nag 20 mlynedd. A fel bydys yn y llyfr, ddim ond pan ro'n hi'n bron 40 blwydd oed. Roedd hi'n cael digon o arian ar y ryddid I fyw fel oedd hi eisiau fyw. Ond cyn hynny, roedd hi'n rhaid iddi hi weini I bobl eraill. Dwi eisiau diolch I Gwyneth, dwi eisiau diolch I chi o galon Gwyneth am ddod â Jane Williams I ni. Achos do'n I ddim wedi clywed, nes I fi glywed chi'n siarad amdani o'r blaen, ynde, ac nawr darllen hwn. Ac mae'n wych, fel ddech chi wedi mynd ati, mor forensic bron I ddadansoddi I gwaith I o'r dechrau'r diwedd. Yn enwedig wrth gwrs, yr hyn amdani yn sgrifennu hunan gofiant, felly Betsy Cadwaladr, dyw e ddim yn gwneud ni'n hoff o Betsy Cadwaladr. Wel, ro'n i'n meddwl bod rhai agweddau comic, siwr o fod, am y perthynas rhwng Betsy Cadwaladr a Jane Williams. Mae'n ymddangos bod, wel, mae'n mwy'n tebyg bod yr arglwys Llanofer yn awgrymu mewn crwmfarcau arglwys Llanofer, Golchmynion, I Jane Williams I sgwennu cofiant Betsy Cadwaladr. Ac pan o'n wrth gwrs o'n I wedi darllen y llyfr o blaen, ond pan nes I ddechrau astudio'r llyfr yn fanwl, rhywbeth oedd yn arwy o'r gwahaniaeth rhwng y testyn y llyfr ei hun, y narratif, ar y troednodau, a mae'n ddangos bod rhaid cyferbyn i'r rhan. Ac ar ôl wneud dipyn o waith ar gynnwyd, dadansoddi yr holl beth, ro'n dangos bod yn clir bod Betsy Cadwaladr yn rheoli y narratif, a Jane Williams yn rheoli y nodiadau. Ond wrth Jane Williams fel yr un ysgwennodd y llyfr, roedd hi dim cweit y gair olaf, ond o safbwynt y nodiadau, roedd hi'n gallu wneud ei barn yn glir. Rhaid pethau dweud Betsy Cadwaladr. O'n i'n gorfod atgoffa'n hunan bod hi'n darllen gwaith Gwyneth Roberts am Jane Williams am Betsy Cadwaladr. Well, dim y sort of meta. Ond just I fynd yn ôl at y cwestiwn y cofiant Betsy Cadwaladr. Rhywbeth rwy'n i'n meddwl bod yn rili ddiddorol oedd y stael, y narratif yn y cofiant Betsy Cadwaladr. Mae'n hollol wahanol o'r unrhyw beth ysgwennodd Jane Williams, ac mae'r argraff gyda di bod yn pastiche mewn ffwrdd o'r stael siarad
Betsy Cadwallader. A dwedodd Jane Williams yn yr agor bod hi wedi defnyddio'r rhai'r o geiriau'r brawddegau Betsy Cadwallader. A felly mae hynny mewn gwaith o ventriloquism mewn ffwrdd. A dyna pan ro'n i'n eisiau dangos pa mor wahanol oedd y narratif Betsy Cadwallader o'r rhannau eraill o'r llyfr gan Jane Williams fel Jane Williams. Mae styles yn hollol wahanol. Ond mae hynny really yn, dwi'n edmygu sut oedd Jane Williams yn gallu cadw y style Betsy Cadwallader trwy'n narratif ei gyd. Mae o safbwynt technegol fel awdur, mae'n tipyn o gamp. Oherwydd mae'n, wel, i mi mae'n anhosib i wybod pa frawddegau yn y llyfr gan Betsy Cadwallader, pa frawddegau gan Jane Williams. Mae hwnna'n ffitio'r syniad ohoni fel rhywun sydd wedi byw mewn mwy nag un byd. Mae gallu siarad gyda mwy nag un llais. Mae gallu siarad menyw gwerinol, mae gallu siarad fel ysgolhaig. Mae hynny'n dangos o'r amrywiaeth o genre, wrth gwrs. Pan sgwennodd hi Hanes Cymru, roedd hi'n defnyddio, roedd hi'n sgwennu fel ysgolhaig. The History of Wales derived from authentic sources, ac roedd hi'n dangos y ffynonellau drwy'r llyfr i gyd. Mae hynny'n hollol wahanol i'r rai o barddoniaeth a Betsy Cadwallader, cofiant Betsy Cadwallader, hynna'n gofiant Can Hynawg hefyd, y stael wahanol, a stael wahanol yn artigol hefyd. Ac roedd un o'r beth yn diddorol i mi bod hi'n mynd o'r un genre i'r genre nesaf, nod y nesaf, ac roedd hi'n defnyddio stael tipyn wahanol i bob un. A roedd un peth am y nofel, Cambrian Tales. Roedd hynny yn diddorol, dwi'n credu, hefyd, oherwydd sgwennodd hi Cambrian Tales yr un adeg oedd roedd hi'n sgwennu artigol, ac mae ymateb, mae Cambrian Tales yn ymateb i llyfr yn Gleision, ond fel oedd artigol yn dangos yn glir camgymeriadau a ragfarnau comisionwyr, mae Cambrian Tales yn dangos delwedd positif iawn. Popeth yn yr artigol roedd y comisionwyr yn barnu. Yn Cambrian Tales, dangosodd Jane Williams bod y rhagfarnau yn hollol anghywir. Roedd hi'n pwysleisio o positif bob tro pan oedd y comisionwyr yn tynnu sylw at pethau negyddol. Roedd hi'n dweud, na, dyn ni ddim fel na. Mae pethau yn positif, mae pethau yn dda, mae pobl yn dda ac y ti. Felly, mae'n diddorol i ddarllen y dau, un ar ôl y llall. Ga i ofyn, Gwyneth, am beth ydych chi'n dweud am y bayonets. Dwi'n iawn yn meddwl yn fuan ar ôl cyhoeddi artigol oedd Thomas Phillips wedi cyhoeddi, lle dwi ddim wedi darllen y naill testyn a'r llall, felly gofyn dwi sut maen nhw'n cymharu, achos fe oedd mae'r Casnewydd adeg y siartwyr, felly oedd o ar ochr bayonets, ond oedd o hefyd yn erbyn y llyfrau gleision. Oedden nhw'n nabod i gilydd, oedden nhw'n byw ddim yn bell iawn o'i gilydd.
Wel, wrth gwrs, roedd statws cymdeithasol gyda Thomas Phillips. Ac roedd yn sgwennu o'r y statws, o'r sefyllfa'r yn y Cymdeithas. Ac wrth gwrs, roedd hi'n gwybod llawer am sut oedd llywodraeth y biwrocratiaeth yn gweithio ac y tŷ. Ac roedd yn defnyddio hynny yn ei ymateb. Roedd Jane Williams, wel, wrth gwrs, doedd hi ddim statws o gwbl. Dwi'n meddwl amdano hi bai tipyn o gadfly yn symud o'r un lle i llall, un lle i llall, pan oedd yn cymharu Thomas Phillips yn siarad yn ddifrifol ac yn glir, ac oedd hi'n symud o'r un lle i llall a dweud dyma camgymeriad, dyma rhywbeth cwerthynlyd, dyma rhywbeth arall anghywir. Mae'n ddiddorol cymharu yr holl beth. Ac Ieuan Gwynedd, wrth gwrs, hefyd. Mae ymateb yn iawn. Ond mae un o'r wahaniaethau pwysig, dwi'n credu bod yn arbennig Ieuan Gwynedd yn ymateb i'r llyfrgleision fel Cymro, ac roedd yn siarad am our language, our blessed religion ac y tŷ. Jane Williams yn defnyddio'r ffaith bod hi wedi cael ei geni yn magu'n Lloegr ac ei addysg yn Lloegr, i dangos i'r darllenwyr yr artigl, roedd hi'n gwybod sut oedd yr bobl pwysig yn Lloegr yn gweithio ac yn meddwl. Nes i trio awgrymu hynny, oherwydd bod yn bosib, er enghraifft, i bobl yn llywodraeth yn Llundain, i feddwl am rai ymatebion yng Nghymru fel partisan o Cymru. Ond mae Jane Williams yn sgwennu at y llyfr at pobl yn y llywodraeth yn Lloegr fel rhywun sy'n nabod nhw a yn gwybod sut oedd yn gweithio a sut oedd yn meddwl. Felly mae hi'n, wel, roedd hi'n sgwennu o'r gyfeiriad gwahanol, really. Mwy fel gwenynnen yn y gadfly gyda sting y holl. Wel, dwi'n siŵr rhoi cwestiwn, ond mae'n edrych i fi, mae hi'n dod o gefndir eitha cymysg. Dwi ddim yn y dosbarth gweithiol, dwi ddim yn y dosbarth uwchwaith. Fi'n credu bod hi'n eitha anarferol o'r persbectif gwerthfawr iawn mewn i'r trafodaeth. Oedd yn eitha gwahanol, achos yn sôn am gwenyn a gwenynnen Gwent a pobl Llanofer, oedden nhw yn bobl eitha posh a gweud y gwir, wel, posh iawn. Fi'n gwybod oedden nhw'n gefnogol iawn i'r Gymraeg, a oedd Benjamin Hall yn Whig, so oedd ddim yn Tory, oedd e'n o leia rhywfaint, oedd e'n eitha adeiladol a gweud y gwir. Ond mewn gwirionedd, oedd nhw'n dal yn perthyn i dosbarth uchel iawn, persbectif uchel, yn y cyfnod just cyn iddo fe gael ei ethol, oedd turnout yn edrych ar canlyniad etholiad yng Nghymru 1841, a oedd y turnout yn 0.7%. Hynny yw, nath 7,000 o bobl pleidleisio, a mewn gwlad oedd 1,000,000 o bobl ynddi. So, ni'n un oes o siartwyr, a bydde yn sicr i rwy'n fel
Niclas y Glais, siartwyr byddai'n cysylltu mwyaf uniongyrchol gyda. Ond falle bod e'n dangos prinder cofnod pobl o'r cefndir yna, bod da ni neb arall llawer i gael, achos mae'r cyfnodion o'r ymdrech y siartwyr ar y cyfan yn dod wedi sgwennu gan y llysoedd a gan y bobl uwch, a gan newyddiadurwyr oedd yn wrthwynebus, a rhai gwleidyddion oedd yn gefnogol, ond yn dod o'r perspektif. Mae'n bwysig iawn cael safbwyntiau eraill, yn dywe. A dyna beth mae'n edrych o mae wedi cyfrannu. Ac o'n i'n beth oedd yn trwy'n mwy diddorol i fi, gweud y gwir, beth chi'n gweud amdan, sgwennodd i am hanes Cymru. A oedd ei perspektif gwahanol fyna hefyd yn doedd. Wahanol i bobl eraill oedd y sgwennu ar y pwnc. A chydig bach yn mwy llai partisan mewn ffordd, a bach yn mwy gofalus am ei safbwynt, a dod fewn efo safbwynt eitha unigryw eto. Beth pwysig iawn, fi'n credu. O'n i'n gwybod llawer amdani cyn darllen hwn. A mae'n amlwg dylen ni wedi, achos wnaeth i mwyn y lai creu Beti Crywalabyr. So amlwg yn cymeriad rhyddol iawn o fod yn creu rhywun arall yna i bob pwrpas, a wedi bannu lot fawr yn dywy yn amlwg. Ie, wel, dwi'n credu nes gyfeirio yn y llyfr, roedd hi'n croesi llawer o ffiniau. Cymdeithasol, daearyddol, ieithyddol ac y ti. A mae hynny, dwi'n credu, yn rhoi perspektif diddorol iddi hi. Roedd hi'n gallu cymysgu gyda bobl o'r llawer o dosbarthiadau cymdeithasol oherwydd hynny. Roedd hi'n gwybod am hynny oherwydd hynny. Ac roedd yn eis hi ddefnyddio'r hynny. Dyna'r peth bwysig i mi. Roedd hi'n defnyddio'r perspektif o'r hynny. Mae'r pobl yn siarad, roedd yn ffasiynol dipyn yn ôl nawr i siarad yn pobl yn ffigurs liminal. A dwi'n credu bod Jane Williams yn liminal iawn. Ond i rai bobl, mae'r sefyllfa liminal yn creu problemau. Ddim yn perthyn i un lle dyn nesaf. Rhywbeth diddorol am Jane Williams yma ni bod hi'n defnyddio'r ffaith bod hi'n liminal. Roedd hi'n defnyddio'r ffaith o ei cefndir yn Lloegr, wedyn symud i Cymru, addysg yn Saesneg, wedyn roedd hi wedi dysgu Cymraeg, a darllen llawer o lenyddiaeth Gymraeg, ac roedd hi'n symud o'r un dosbarth cymdeithasol, o'r dosbarth canol ar y dechrau, wedyn wedi mynd i lawr pan o'n i'n gwenu, a wedyn roedd hi'n cymysgu gyda Llanofel, roedd hi'n symud yn cylchroedd uwch o'r cymdeithas. Ond dydy hi ddim yn ffitio'r unrhyw un. A dyna pam nes i siarad tipyn am ei dillad, y problemau dillad. Rwy'n i'n meddwl bod hynny yn, wel, mae symbol mewn ffordd, oherwydd roedd hi eisiau ffitio wedi mewn yn ddigon. Ond ei problem dillad oedd yn problem ariannol ar y bwn. Mae hynny'n dangos iddi hi bob dydd. Doedd hi ddim yn really ffitio i mewn. Doedd hi ddim yn gallu ffitio i mewn. Ac roedd pobl yn derbyn hi fel protégé arglwyddus Llanofer, ac roedd hi'n defnyddiol i arglwydd Llanofer, ond roedd hi'n deall hefyd bod ei sefyllfa yn y cylch Llanofer, bod oherwydd ei bod yn defnyddiol, oherwydd bod hi'n gallu sgwennu yn effeithiol.
ac mae hynny yn, wel, roedd hi'n defnyddio'r hynny a mae ffwrpasau ei hun, dwi'n credu. Chi'n pwysleisio, Gwyneth, bod hi'n Anglicanus, so yn reit gyson yn hynny o beth. Pa rôl mae hi'n neilltuo i'r angydffurfwyr yn hanes Cymru fel pan mae hi'n sgrennu hanes Cymru? Chi yn sôn bod yn bell yn ôl yn amser i Cymdeithas yn Ysgafell. Oedd Thomas Williams ie bod oedd o'n agos iawn at Fafasol Powell yn toedd a Puritaniaid. Felly, ydy hi'n liminal yn fan hyn neu ydy hi wedi llwyr pa fath o rôl mae hi'n rhoi i angydffurfiaeth? Wel, mae hanes Cymru, wel, pan dod i hanes Cymru, dwi'n credu falle bod hi'n trio wneud yr un peth yn Saesneg, ac oedd Can Hirnawg yn wneud hanes Cymru yn Gymraeg. Roedd hi'n trio dangos i bobl oedd yn gallu darllen Saesneg, bod hanes pwysig i Gymru. Ond mae hi'n, wel, mae elfen ynddi hi oedd yn bedantic iawn, ac roedd hi'n ganolbwyntio am y ffynonell, ac roedd nodiadau ar ôl nodiadau ar ôl nodiadau. Ac hefyd, fel dwedais i yn y llyfr, roedd ei crefydd yn cael effaith ar sut oedd yn dehongli hanes Cymru. Dwi wedi darllen bod ei llyfr, ei hanes Cymru, oedd yr hanes Cymru yn Saesneg oedd yn safonol 40 mlynedd cyn i'r J. Lloyd y dechrau'r ugeinfed ganrif. Dwi'n credu bod ei hanes Cymru yn bwysig o safbwynt bod yn dangos bod hanes i Gymru yn hollol wahanol i hanes Lloegr. Ac roedd, fel dwedais i, roedd hanes Cymru cyn Jane Williams, wel, rai ohonyn nhw wedi cael eu sgwennu gan Saeson ar roedd y gwrs perspektif gyda nhw. Oherwydd ei bod yn Saeson, ac roedd un yn siarad am the Welsh helped in the great mission of the Saxon people ac yti. Ond roedd yn bwysig hefyd bod y llyfr yn cael ei gyhoeddi fel un o'r gyfres yn hanes gwledydd gwahanol y byd, oherwydd mae hynny yn datganiad bod hanes gan Cymru yn pwysig fel hanes gwledydd eraill. Ond, wel, i mi, mae wendidau oherwydd ei agwedd
tuag at addysg yn newid i dehongliad hanes Cymru. Mae'n bosib, wel, mae'n gallu bod yn esgus ar ei gyfer hi, bod hi'n sal pan yn yr ail hanner o waith ar y hanes Cymru, ac roedd y paragraff olaf o hanes Cymru. Mae'n just dangos bod hi'n just hapus i dod i ben. A dwi'n credu bod yr erthyglau am agweddau hanesyddol roedd hi'n cyhoeddi yn y blwyddyn wedyn. Mae hynny oherwydd bod hi'n gwybod bod hi'n sal ac bydd hi'n dod yn fwy ac yn fwy sal, ac roedd hi eisiau bod yr erthyglau yn cael eu cyhoeddi pan oedd hi'n gallu gweithio arnyn nhw. Dwi'n, i mi, mae ei gwaith pan oedd hi'n ifancaf yn fwy diddorol. Rhaid i mi gyfadde. Ych chi'n gweud am artigol, mae cryfder artigol yw... Mae cryfder y gwaith ar y llyfrgeision artigol. Y cryfder yw pendantrwydd i safbwynt hi. Oedd hi'n digon clir ynglyn â beth oedd hi'n gredu. Ond i chi yn dangos mewn rhai gweithiau eraill bod hi llawer iawn mwy amwys. Ac oedd hi'n gorfod, yn aml iawn oedd hi safbwynt hi hunan ddim yn glir. Mae'r llyfr na Literary Women of England, mae'n amlwg mae beth oedd hi'n neud oedd hyfforddi merched ifanc i fod yn ddigon hyderus i fynd yn awduron. Ond ar y llaw arall, oedd hi'n gorfod plesio beth i chi'n galw y gatekeepers, sef tadau y merched yma, fydde'n gorfod cymrydwyo'r llyfr cyn bod y merched yn gallu ddarllen e. So oedd hi'n gorfod osgoi bod yn rhy radical mwyn wneud yn siŵr bod y merched ma'n gallu darllen y llyfr. So mae yna amwysedd yn y llyfr, a mae hwnna, wrth gwrs, yn wendid. Mae'r llyfr yn fethiant o achos hynny. Ond wedyn hefyd, dwi'n credu mae yn y llyfr ar hanes Cymru, mae yna ddryswch hefyd ynglyn â British ac English yn oes. Drysu rhwng hynny. Dwi ddim yn siŵr iawn yn y diwedd le mae'n sefyll ar hwnna, na di. A mae yna elfen o'r busnes ma bod cwymp Llywelyn yn beth trist ac yn y blaen. Dwi ddim yn sôn am Owen Glyndŵr, mae'n ymwneud â ni. Ond peth nesaf pwysig yw diwygiad Protestanedd. Ac wedyn mae Anglicaniaeth wedi dod i fri. So mae yna fath o gymysgedd a dryswch yn ei safbwynt i falle sy'n dod o'r ffaith bod hi'n liminal. Yma ni. Wel, wrth gwrs mae'n anodd nawr wybod am yr elfennau o'r sefyllfa rhywun oedd yn byw ganrif ar hanner yn ôl. Ac mae'n haws, mae'n haws siwr o fod barnu hi o reis o bod. Dydw i ddim yn eisiau, wel, dydw i ddim eisiau sgwennu hagiography. O, na. Rwy'n meddwl bod hi'n, bod rhai o pethau amdano hi ac a sefyllfa ar ei gyrfa a'i gwaith yn diddorol iawn. Ond weithiau, mae hi'n just, wel, dydy ddim yn
yn hapus o gwbl, rhaid i mi dweud. Dwi'n credu yn article, rai pethau yn dod gyda'i gilydd, ac mae hynny yn mwy na lai llwyddiannus, so mae rai agweddau yn llwyddiannus iawn, ond mae rai agweddau o'r darnau eraill o'i gwaith. Na, ond dwi'n credu bod hi'n diddorol, fel dwedais i, dim ond oherwydd just y cynnwys yn sgwennu, ond oherwydd fel menu, cafodd hi gerfa fel awdur proffesiynol am dros hanner can mlynedd, ac yn gweithio yn cymaint o'r genre. Doedd hi ddim yn llwyddiannus o safbwynt ariannol fel awdur. A'r pan oedd hi yn ei 60au, roedd rhaid iddi hi ofyn i'r grant o'r Royal Literary Fund. A mae hynny yn defnyddiol iawn i mi, oherwydd trwy'r ei ffurflen Glais, dwi wedi gytod ar hyd llawr o wybodaeth, mwy o wybodaeth amdano hi. Na wedi gwybod hynny. Ond dwedodd hi, wedi bod hi'n diffinio hynny, that the desire to make money has not been my prevalent motive. Oh, yeah. A dwi'n credu roedd hi'n sgwennu beth oedd hi eisiau sgwennu. Wel, fel arfer, mae'n weithio roedd arglwyddus Llanofr yn gwch wedi sgwennu. Ond fel arfer, roedd hi'n gallu sgwennu beth oedd hi eisiau sgwennu. Ac roedd hi'n mwynhau y rydded na. Dwi'n credu bod hi'n trio wneud sgwennu pethau'n rhywbeth commercial falle yn yr Literary Women of England. A pan roedd e ddim yn llwyddiannus, ac roedd hi'n just troi gorau y syniadau na yn mynd yn ôl at y peth oedd hi'n eisiau sgwennu amdanyn nhw. Ond i mi, mae article y peth mwy llwyddiannus ysgwennodd hi. Licen i jyst dweud, lle bod chi'n camliad, dwi'n credu bod hwn yn llyfr eithriadol o bwysig. Fi'n credu bod yr astudiaeth yma yn datgelu cymaint i ni, a beti'r cyfnod, a beti'r statws y fenyw, a beti'r berthynas Cymreictod yn Saesneg. Fi'n credu bod yn llyfr eithriadol o bwysig. Os gael dweud hefyd, Gwyneth, fi'n credu bod yn un o'r llyfrau prydfertha wi wedi darllen. Mae'ch arddull chi mor loyw, a mae'r ffordd i chi yn dadansoddi i harddull chi mwyn dehongli i safbwynt ti ac ar y degau mwyn dangos yr tensiynau sy'n yn ei safbwynt ti. Chi'n defnyddio berniadaeth lenyddol mewn beth hynod o gelfydd. So, fi'n credu bod hwn yn llyfr odidog a gweud y gwir. Ie, ac wrth gwrs cyfodd article ei gyhoeddi yn ddienw ar y dechrau. Ac roedd pobl ymateb i hynny yn canmol hynny. Ac wedyn, mae'n dweud bod merch Miss Jane Williams oedd yr awdur. Ond, wel, jyst y dagfarnau yn erbyn menywod fel ti'n dangos yn literature is not a business for a woman ac y ti. Ac roedd rhaid iddi wynebu rhagfarnau fel na. A fel, ac wrth llawer o fenywod eraill o awduron fenywaidd adeg hwnnw. Beth o ran oedd hanes Cymru, beth mae article yn dangos, na'r lle cyntaf, lle mewn testyn cyhoeddedig, mae'r eglwys Anglicanaidd yn uno gyda yr anghydffurfwyr yng Nghymru. Ti'n meddwl,
oedd hi yn Gwynedd, oedd e'n angyd ffurfiwr. Mae fe'n coeddi gyntaf, wedyn mae hi'n dod fewn. Mae hi'n cytuno fe 100%, a mae'n ychwanegu lot o stwff newydd. Ond mae hi hefyd yn cynrychioli, bod llawer o'r tystion i'r comisiynwyr wedi bod yn Anglicanaidd, mae hi'n coeddi ei anwiredd. Ond mae fe'n gychwyn yr uno amlwg rhwng yr Anglicanwyr a'r angydffurfwyr sydd yn creu fatha Cymru rhyddfrydol Lloyd George, ti'n modd, y Cymru ar ôl 1847, oedd mor gryf nes bod nhw'n cymryd drosodd y bleidlais yng Nghymru pam geisio nhw pleidlais rydd. Ond cyn hynny, bys nhw wedi bod cymaint ar wahân, ond nawr maen nhw'n uno mewn gwrthwynebiad i'r adroddiad 1847. Nid pawb ar Anglicanwyr wrth gwrs, ond nifer sylweddol pwysig ohonyn nhw. Mae hi sydd yn rhoi llais i hwnna gyntaf. Sorry, Robert. O'n i wedi problem, fi'n credu bod ti'n awgrymu hyn bron yn y llyfr. Sef, falle un o'r rhesymau oedd hi'n weithiau oedd hi'n cael ei gorfodi i sgwennu pethau oedd hi ddim yn arbennig eisiau gwneud oherwydd arglwyddes ffynnoddau. Ond oedd hi hefyd yn mynd i wahanol gyfeiriadau ei hunan. Ond oedd hynna falle o bosib, se hi wedi cael cyfle i gario ymlaen i wneud rhywbeth tebyg i artigal. Petai na rhyw fath o lwyfan wedi bod i'r math yna o sgrifennu i fenyw yn Saesneg ar Gymru mewn ffordd, falle bydde hi wedi ffindo i maes a bydde wedi bod yn ei helfen a bydde wedi gwneud mwy o bethau dawn cystal a hwnna, yn ytrach na falle mynd i lot o gyfeiriadau gwahanol a bod hi ddim wedi llwyddo cystal. A bod hwnna i raddau yn ymwneud â'r ffaith bod hi'n fenyw a dod ddim o'r llwyfan na ar ei chyfer hi o gwbl. Ie, wel, yr oes ysgrifennu ynglyn â'r menywod a'r llenyddiaeth radeg hwnnw yn eitha gymleth wrth gwrs. Dwi'n credu bod weithiau roedd hi'n trio sgwennu fel dynion yn sgwennu. Roedd hi trio osgoi pobl yn gallu dweud, mae hynny ddim o ddyfru oherwydd bod gan fenyw. Ac yn arbennig yn hanes Cymru, er enghraifft. Wnaeth hi hynny o'r dechrau pan oedd hi'n cyhoeddi ei casgliad o farddoniaeth pan oedd hi'n 92 oed. Yn glir oedd yn dangos bod roedd hi'n dangos fel models o barddoniaeth gan dynion ac roedd un ohonyn nhw mewn persona dyn, er enghraifft. Ac dwi'n credu bod hi'n trio osgoi, wel, roedd hi'n gwybod bod llawer o'r ddynion radeg hwnnw dydyn nhw ddim yn cymryd unrhyw dan cafodd ei sgwennu gan fenyw o ddyfru ac roedd hi'n meddwl bod y ffordd orau i bod yn ystyried ei gwaith o ddyfru oedd sgwennu mwy dy lai fel ddynion yn sgwennu. Mae hynny yn hollol, ond dwi'n gallu deall pam, ond of course mae hynny yn tipyn o golled mewn ffordd. Ac roedd pobl yn arbennig o'r adeg nawr yn meddwl bod pan oedd menywod yn sgwennu, roedd yn sgwennu pethau yn bersonol
mae'n anodd iddyn nhw osgoi sgwennu bethau personol. Ac yn hanes Cymru gan Jane Williams, roedd dim ond un cyfeiriad at ei hun, ac roedd hynny mewn troednodyn. A dwi'n credu bod trio cael y peth yn y trydydd person ac yn hawlio awdurdod trwy'r sgwennu yn y trydydd person amser. Mae hynny yn, wel, mae'n anodd dadansoddi rili nawr. Y reswmau seicolegol i wedi cael effaith hynny, ond dwi'n... Fel ti'n dangos, ar ddiwedd ei bywyd, mae'n cadw at yr teimlad da o uniaethu gyda merched a'r dosbarth gweithiol trwy ddweud fi'n mynd i gael fy nghladdu gyda fy morwyn. Mae'n eitha syfrdanol ar y pryd. Mae'n dweud mae'r forwyn mynd i gael ei chladdu, ei morwyn ffyddlon yn yr un beth o hi. Fel sy'n dweud, wi wedi bod forwyn hefyd, hon yw fy chwaer, mae hi. Ond ar y pryd, i benyw dosbarth canol, so yna wedi bod yn eitha sioc i bawb. Oes 'na gwestiwn arall? O'n i jyst yn mynd i ofyn, ydyn ni'n gwybod beth oedd perthynas bersonol Ysgafell gyda'r Gymraeg? Newch chi'n awgrymu yn y llyfr bod ti yn gallu darllen Cymraeg? Oedd hi'n gallu siarad Cymraeg? A sut nath i ddysgu'r Cymraeg os oedd hi yn gallu darllen Cymraeg? Wel, dwi'n credu bod hi'n dysgu Cymraeg pan oedd hi'n byw yn, o'n i'n meddwl bod dim gwaith cefn gwlad, ond yn Glais free. Ond roedd tir llan o pentref Glais free, roedd mwy na lai yn cefn gwlad, ac roedd y bobl o gwmpas yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf yn mam iaith. A'r wedyn, dechreuais i'n gallu dysgu darllen Cymraeg. Roedd diddordeb gyda hi yn llenyddiaeth Saesneg, ac dwi'n credu bod hi'n gallu, wel, mae'n amlwg bod hi'n gallu darllen llenyddiaeth Gymraeg. Mae'n eitha amlwg bod hi'n gallu, er enghraifft, darllen hanes Cymru gan Ianawg, er enghraifft. Do'n i ddim wedi dod o'r hyd o'r, wel, do'n i ddim yn sgwennu yn Gymraeg. Do'n i ddim wedi dod o'r hyd unrhyw gyfeiriad at hi'n siarad Gymraeg, ond dwi'n credu rhaid iddi fod yn siarad Cymraeg, bod yn hollol amhosib i protege Glais Ysgafell siarad Cymraeg. A hefyd, mae'n rai llythyrau disgrifiodd Jane Williams Nadolig yn Llys Llanofer, ac roedd yn amlwg bod hi'n gallu deall pobl eraill yn siarad Gymraeg gyda'i gilydd. Mae'n anodd wybod, mae'n amhosib wybod, pryd dechreuodd hi, wel, astudio'r Gymraeg llenyddol, oherwydd mae rai, fel nes I trio awgrymu, mae rai o'i cherddi eitha gynnar yn gallu, wel, mae'n posib bod yn cael dangos dylanwad o'r barddoniaeth Gymraeg. Mae rai o gerddi yna yn cael eu cyfieithu, felly mae'n posib
bod hi wedi gwybod am y cyfieithiad. Ond siŵr o fod yn wedyn roedd hi'n gallu darllen Cymraeg canol yn llenyddiaeth ac yn hanes yn y dogfennau ynglyn â'r hanes. A Lladin hefyd, mae'n ymddangos. Bod, hefyd roedd diddordeb gyda hi mewn ieithoedd ac roedd hi'n ymwybodol drwy'r bwyd am deulu ei thad a roedd nhw'n siarad Cymraeg. Roedd hi'n falch iawn i ddod o Gymru ac o deulu Cymreig a Chymraeg. A dwi'n credu bod hi eisiau dysgu Cymraeg oherwydd hynny. Fel doedd cysystiad ei Cymdeithasau, roedd hynny yn bwysig iawn iddi hi. Diolch. Os da gwestiwn arall? Wel, ni'n dod ar yna o'r cyfarfod i ben. Gan diolch yn fawr iawn i Gwyneth am ateb holl o'r cwestiynau. Wel, roedd yn dod o cwestiwn. Ac am ysgrifennu y llyfr yma bydd yn rhoi ar y map Jane Williams Ysgafell. A be bydd na, llywys chi, be bydd na diddordeb. Wy'n gwybod faint o fyfyrwyr mewn adrannau Saesneg yn astudio lled Engel Gymraeg yn unig sydd wedi defnyddio llyfr yma gan Gwyneth, Language of Blue Books, oedd e ar y syllabus trwy'r amser, so bydden nhw'n darllen hyn. Ac yn enwedig bydden nhw'n darllen e mewn ychydig o flynyddoedd pan mae gwasg honno mynd i gyhoeddi y nofel yna, Cambrian Tales. Mae fe ar un rhestr, mae fe'n mynd i ddod mas yn yr gyfres clysuron honno, a Gwyneth wrth gwrs bydd y golygydd ac bydd yn sgwennu'r rhagarweiniad i Cambrian Tales, Celtic Fables and Other Writings. Felly, fi wedi hysbysebu honno ar gyfer gobeithio Eisteddfod Angen. Ni nawr fynd i fatha... Ac wrth gwrs, mae honno yn cyhoeddi'r hunangofiant Betsy Cadwell y hefyd. Wrth gwrs. Na ni, right, wow. Falle bod yn werth gwybod bod Griffith Penrhyn Jones yn sgwennu darn am y llyfr hefyd i o'r Pedwar Gwyn. Oho. A fo wrth gwrs... Roedd hynny yn diddorol iawn. Mae'n tanseilio yn llwyd rai o'r darnau pwysicaf yn y narratif Betsy Cadwell y dyn. Ond mae gynna fo ddiddordeb penodol yn y maes yna. Really diddorol yna. So ni nawr yn cyfeirio at erthyglau pwysig yn o'r Pedwar Gwynt, fel bod ni'n hysbysebu Ond mae'r erthygl yna sydd yn dweud cymaint o anwyredd rhonc o Betsy Cadwell yn dweud wrth adrodd ei stori. Wrth gwrs mae Gwyneth hefyd wrth ddisgrifio sgwennu Betsy Cadwell yn pwyntio mas bod Jane Williams hyd yn oed, oedd hi'n gwybod pryd hynny bod lot o'r stwff yn anwyredd. Fel mae Jane Williams yn neud yn eglur o'i nodiadau. Pwy benderfynodd roi enw honna ar ymdrydolaeth iechyd y Gogledd? Ac yna ddysgoniad. Wel, oedd hi yn nars, mae hwnna'n wir. Oedd hi yn nars. Rhan o'r amser. Dwi'n bod i'n addas. Felly bod y gweddill i gyd yn anwerydd, ond oedd hi yn nars. Felly, diolch yn fawr iawn i Gwyneth.